tsuas yog dab neeg xwb thiaj sib hlub npaum ntawd. Huab tais ntxhais ntxawm thiaj kam los hlub ntsuag khaub hlab. Niam Nkauj Zuag Pab thiaj kam los hlub txiv nraug ntsuag. Muab hais los lawm txoj kev hlub, leej twg ntsia ces yeej paub hais tias mob tshaj plaws li os. Tab sis kom peb nco qab ntsoov hais tias txog hnub uas lawv twb tsis xav yus lawm ces yus yeej tsis yog tus neeg uas lawv xav tau lawm. Es kav tsij hlub hlub yus tus kheej os nawb. Nej coob coob leej sau ntawv rau kuv heev, tshwj xeeb tshaj plaws yog muaj ib tug nus, nws ntsib txoj kev nyuaj siab txoj kev tu siab los ntawm nws tus hluas nkauj uas nws hlub tshaj plaws, hlub kawg nkaus, thiab tsis tau txhais hais tias nws kuj tsis zoo tsis phim thiab. Zoo nraug, ua tau txhua yam, txawj khwv nyiaj, muaj peev xwm, hlub tshaj txog qhov hais tias ntxuav tus hluas nkauj ko taw, ua txhua yam zoo zoo pub rau tus hluas nkauj. Tab sis thaum kawg tus hluas nkauj twb tseem muab tso pov tseg ua rau nws tu siab heev tsis xav ua neeg nyob li. Tab sis yam kuv hais tau rau koj ces xav hais rau koj paub os me nus. Tus neeg uas lawv tsis hlub yus, koj yim ua zoo ces koj txoj kev zoo yim rov qab los tsim txom koj, yim ua rau koj mob siab tshaj qub tuaj ntxiv. Tus neeg uas lawv hais rau yus hais tias kom yus tso lawv mus, vim yus tsis yog tus lawv nyiam thiab lawv yeej pom lwm tus zoo tshaj yus lawm. Kav tsij ua ib siab os. Paub zoo hais tias koj yuav mob, koj lub siab ces npaum nkaus li muaj rab riam lij, thiab npaum nkaus li ib tug neeg twg muab tus tib neeg koj hlub cais ntawm koj pais ces koj yeej mob tshaj plaws. Tab sis yam kuv hais tau rau koj, kav tsij ua koj tus kheej kom muaj muaj nqis os nawb. Kuv pom hais tias a na qhuav ntawm koj tus kheej nws yuav mus deb heev. Yog li ntawd qhov no nws tab tom qhia rau koj kom koj hlub koj tus kheej thiab kom koj mus txog koj txoj kev npau suav xwb. Vim nws paub hais tias yog nws nyob nrog koj, koj yuav ua tsis tau txhua yam ntawd tshwm sim los muaj tseeb. Es nws thiaj li xaiv qhov hais tias nws tawm ntawm koj mus kom koj ua tau ib tug neeg muaj koob nrov npe thiab koj muaj laj lim tswv yim zoo tshaj qhov uas hnub no koj muaj nws nyob rau ntawm koj ib sab. Yog li ntawd kav tsij zam txim rau nws os nawb, qhov nws ncaim koj pais no yog nws los phwaj rau koj xwb, nws ua pub rau koj xwb os. Muab hais kiag hais tias nws yeej hlub koj tshaj plaws, tab sis vim nws paub hais tias yog muaj nws nyob ces yuav ua rau koj mus tsis txog koj txoj kev npau suav. Yog li ntawd kav tsij txaus txaus siab rau koj tus kheej thiab ua kom zoo tshaj plaws. Yog daim ntawv txij nkawm muaj tiag, ib hnub twg yeej rov qab los sib ntsib yog hais tias av luaj dag tsis quas. Nco qab ntsoov nawb, tus neeg uas lawv los hauv yus lub neej ib zaug, txawm yus yuav hlub npaum li cas los yog hais tias hnub no mus tsis tau ua ke lawm, yam uas zoo tshaj plaws ces yog ua tsaug rau nws thiab nyob deb deb ntsia nws kom nws mus tau txoj kev ywj pheej, tau lub neej kaj siab li nws xav tau. Es cia nws mam li nyob deb deb ntsia koj xwb los nws yeej txaus siab ib yam li koj txaus siab thiab. Tsis txhob ntxub tab sis ua tsaug, tsis txhob cem tab sis mas los zoo siab. Qhov uas txhua tsav txhua yam nws los pub rau yus tsis yog rau lwm tus. Ua neeg nyob, txawm yus hlub lawv npaum li cas los yog hais tias yus tsis tau yog tus neeg uas lawv xav tau thiab lawv xav koom lub neej nrog, ces thaum kawg txoj kev hlub yeej yuav tu. Txawm koj yuav ua zoo tag 100 tsav yam los thaum kawg koj tsuas yog tus neeg seem, tus neeg sab nraud rau lawv xwb, nyob tsis tau hauv lawv lub siab. Yog li ntawd txawm lawv yuav tso koj mus ntawm hem phuam li cas los xij, tab sis yam kuv hais tau rau koj ces yog zam txim rau koj tus kheej. Es hnub no muab koj lub sij hawm uas koj tshuav, muab lub sij hawm uas koj muaj coj los khwv nyiaj, coj los tsim kho koj tus kheej kom zoo tshaj qub tuaj ntxiv. Tus neeg uas lawv hlub koj tiag, lawv yuav tsis tsim txom koj lub siab, lawv yuav tsis ua rau koj mob. Tus neeg uas lawv xav paub hais tias koj saib lawv muaj nqis npaum li cas, ces lawv yuav ntsia tawm hauv lawv lub siab tuaj, tsis yog ntsia tawm ntawm qhov muag. Koj txoj kev hlub koj muab ua tawm pais, kuv qhuaj nav thwm li, nav thwm tau hais tias koj hlub nws tshaj plaws. Tab sis hais kiag rau koj paub os, ib tug neeg zoo zoo li koj, tus neeg uas tsim nyog tau txais koj txoj kev zoo yuav tsum yog tus neeg uas tsim nyog tiag tiag thiab nws phim rau koj. Yog li ntawd qhov no kuv peem kam las txais rau koj nawb, zam txim rau nws thiab kuj ua tsaug rau nws thiab. Thiab hnub no los hlub koj tus kheej kom ntau ntau, kuv ntseeg tau hais tias tag kis yuav yog hnub zoo tshaj rau koj. Pib txhua yam dua tshiab, nco ntsoov hais tias txhua yam yuav dhau pais. Zam txim rau txhua yam thiab ua tsaug rau txhua leej uas nws ua rau koj mob, koj lub neej tom ntej yuav zoo tshaj qub tuaj ntxiv. Peem kam las txais rau koj, xub xub nawb.